Un tèxte tirat de Portulan, Levant e Afganistan. Enluòc mai, veguère secar sus li bauç la pèu sagnosa dau passat. Li tapís a l'estaca lòng di rieus. Lo grisàs de l'amarum dins li vilas ocupadas, la captenença de la revòuta au caire de caras adolescentas, de femnas sens atge de la pèu teissuda d'amarina, de drolletas que dançavan lo laberinte d'un escaquier de pèira e que belèu jogavan lis escacs dau destin, li tarralhiers virant si topins dins li roïnas entre lis òs di mòrts e di palàs, de jonquilhs qu'èran d'èrmes infinits, espandits dins la sabla davant una confinha barrada e que volián passar la confinha. De posoracas que lis òmes li fasián virar, e d'ambricòts esconduts dins de traucs de rocàs coma de tresaurs de guèrra. De miòus crebats florits de vèrmes e de boldras dins una capitala mòrta, de carris desmargats onte lo menaire distribuissiá de prefum per refrescar la susor di viatjaires, de despolhas d'ors convidadas a beure lo tè, de laüts que cantavan coma d'oracles e de camionaires sus li dralhas poussosas qu'arrestavan cent còps si vièlha maquina cargada de fedas per faire la pregària o s'abeurar d'un melon. Dins Istanbul, qu'es i quatre camins di temps e di país, la fanga, la misèria e la ràbia di barris paures resconduts darrièr li muralhas de Bizanci. La Còrna d'Òr, qu'es una mar, un flume e un ventalh de cinemà, e lo pònt sèrb que se tiba entre Euròpa e Asia. Lo pònt de Karaköy, ric de pòble e d'odor, onte te noirisses de peis qu'un mercand rostís sus sa barca, e li galariás sota lo pònt van e venon au balanç de l'aiga. D'obelisques que marcan lis oras e ombrejan lo mercand d'aiga qu'a 7 ans e lo mercand de chaudèu que n'a 70. De mosquèias installadas dins de catedralas redondas, de palàs gigants coma de vilas, de viatjaires pè-descauç amolonats a l'entorn de Sultan Ahmed dins lo gost de la lassièra, dau hashish e de la moussaka. Li mercats onte te pèrdes e onte pòdes crompar e trafegar tot, lo bazar, qu'es lo còr di revoluns e una ciutat dins la ciutat. E lis enebriaments mesclats dau soleu e de la nuech, de pichòts restaurants onte la companhiá es gaia e onte la vida es bòna a l'asard dis andronas. Lis illusions, lis allusions, li collusions. La seuva caborda dis autòs, di trompas, li jòcs de la calor e de l'ombra, de la descubèrta e de la sòm, de çò excessiu e de çò escret. L'envasiment de tu dins tu, l'infusion de tu dins tu, e lo gost que te ven de la menèstra dau viatge.